Le hi vawisun chu ka student, Khawpuibunga ka student hai le hi Khawpuibung kan va vlog a, hi tieng hi canal sir fe phei zar zar kha a nia. Saw tieng saw Khawpuibung khaw sung tieng hei lutna a tawn tir a ka ngir a. Saw tieng khawm saw Khawpuibung khaw sung lutna tho a nia. Hi khawm hin ei lut thei a, hi khawm hin ei lut thei a. Hi tieng hi, hi tieng pang hi Muolbem le Khawpuibung infe pawna tieng kha a hung ni nawk ta nih. Hi lai khawm hin, hi lai hin, lai hin in thum vel, in thum, in li vel chu an lo um a hi. Sungkuo thum, sungkuo li vel bawr chu ni awm tak a nih, in ṭha tak tak a lo um a lai khawm hin. Khawpuibung khaw tawn tir, Muolbem tienga inthawka lutna tieng a nih. Hi hi tieng hi. Khu hin Muolbem tienga inthawkin Khawpuibung khaw sung hei lut ei tih. Hmu ro le. Khi lai khin biekin pakhat a lo um a, khi khi Khawpuibung Presbyterian Church a nih. Hi hi Hmar pasalṭha Henry Lalsanglien hai in kha a nih. Saw lai saw Khawpuibung Auto Station, Khawpuibung Auto Station a nih. Nang i mi hming? Bola. Nang te? Bola. An fel thei deu. Khawpuibung kawn lai tak, auto station lai a nih. Hi hi Khawpuibung EAC biekin a nia. Chun hi lai hi field, an field hi, Khawpuibung field hi a lien rak naw a chu. A field hi an hawi khawp el a nih. Field lien tak chu a ni naw a na chu a, hlo hi a phul hi a ṭha a nih. Khawpuibung field a nih. Hi hi, hi lam suk hi Khawpuibunga inthawka Saikot, Saikot Hmunṭha fena tieng lampui a nih. Hmunṭha le Saikot le infe pawna lampui a nih hi suk hi Khawpuibunga inthawkin. Chun khi tieng khin, tieng khi Tuilelung. Khi tieng khi Valpakot kawn fena tieng, Valpakot kawn le infe pawna, Khawpuibunga inthawka Valpakot kawn infe pawna lampui a nih. Chun hi tieng khawm hi lam a la um pei a. Hi tieng hi Khawpuibung le Valpakot infe pawna lampui a ni nawk a nih. Lai hin Khawpuibung Centenary lung khawm a um a. Lai hin lungdaw khawm iemani zat a um a. Bu sik lai a ni leiin tractor hmu ding a tam a nih. Hieng lai vel chu. Hi lai lam ṭhe hi, lam thlang tieng hi Khawpuibung a nih a, lam sak tieng pang hi Valpakot a nih. Khawpuibung le Valpakot hi khaw khat ang ela um an nih a. Inhnai tak khaw khat ang el an nih. A hre chieng lo ta ding lem chun Khawpuibung le Valpakot hi khaw khat ei sawn a nih. Hi hi lam thlang tieng hi Khawpuibung a nih a, lam sak tieng hi Valpakot tieng lut kaina tieng a nih. Auto service, motor service khawm Khawpuibung le Zenhang Bazar inkar a auto motor service regular taka um zing a nih. Lam chau maw? Sira.